ال PDF او يبان لكم؟ او يبان شيخ. صح. Préparé تو هاد l'exercice ولا ضربت طلع la série؟ نستنى في la réponse. صح، au moins est-ce que عندكم les datasheets تاع ال composant؟ Donc كل واحد اللي ما عندوش datasheet تاع ال composant télécharger دوكا. راني حايط لكم ال lien la fin تاع l'exercice. Donc نبداو premier exercice. عندنا les BJT de puissance، les transistors bipolaires de puissance. وعندي هاد المونتاج في la figure 1، فيه un transistor bipolaire ZXTN 25040. Donc واش يكوموندي؟ هو يخدم comme un commutateur، يكوموندا ب un signal Vin. واش نكوموندي بيه؟ كوموندي بيه un relais de puissance. Donc هاد ال relais de puissance تكون les caractéristiques تاعو. Donc la bobine تاعو لازم لها un courant تاع 3.3 امبير، ولازم نابليكي عليها une tension تاع 12 volts. Donc la première question راك déterminer à partir du datasheet du transistor. عطيتكم quelques paramètres تجبدوهم datasheet. Bon، نبداو. عندي VCE max، est-ce que عندكم datasheet ولا لا؟ Non. واحد ما عنده datasheet، واحد ما سيي télécharger. Si أستاذ، عندنا. كاين. صح. كاين، OK، le lien. مالا تبعوا معايا. Donc نروحو paramètre paramètre. La première question، VCE max، شكون خرجها؟ اعطيوها لي. 40 monsieur. شحال؟ 40. 40 volts، très bien. Donc VCE max d'après datasheet c'est 40 volts. و IC max؟ 4 ampères. Très bien، 4 ampères. B, son gain en courant. 60. شحال لقيتو ال gain en courant؟ اللي هو ال bêta، des fois يسموه ال bêta، des fois يسموه HF. 300. 300. لا، شكون عنده réponse واحده اخرى؟ 10 وقيله، لا لا. 10. Bon، 10 كيما قلنا في ال cours، mais ماشي 10، تجبدوهم datasheet. صح، معليش، دوك نجو لهادية. VCE saturation؟ 55. شحال؟ 55. 55 volts؟ Millivolts. Millivolts. Oui. 55 millivolts. Oui. صح. شكون عنده réponse واحده اخرى؟ شيخ، كاين deux valeurs وقيله في datasheet. 130 130 volts, non؟ 130 فولت، ماشي بال volt، c'est un gain هذاك. 190 ملي فولت حتى 206. كاين 140 و 190. راك تحكي على ال VCE ولا على ال HF، على ال bêta؟ VCE saturation. VCE شحال قلت لي؟ 190. 190. آه. كيفاش لقيتها؟ مكتوبه في datasheet، مانيش عارف est-ce que la valeur هذه ولا واحده اخرى. صح، معليش، دوك نروحو لل datasheet و comparer مع les résultats تاعك ولا مع les réponses تاعك. وهذا ال datasheet تاع ال composant تاعنا. Donc سقسيتكم على ال VCE max، قلتوا لي 40، donc c'est juste. هاو هنا هاي. Donc هذه ال B, c'est ال breakdown، donc breakdown VCE، donc حاطينها 40 فولت. هنايا IC max كيف كيف des 4 ampères. ولا deuxième méthode باش تلقاوها، ولا deuxième façon باش تلقاوها، كاع les composants datasheet تاعهم تلقاو واحد الحاجه اسمها ال maximum ratings. هادو هما les valeurs اللي ما لازمش تلحق لهم، ماشي لازم dépasser، ما لازمش تلحق لهم، هما les valeurs max تاع كاع les paramètres تاع ترانزيستور ولا اي composant واحد اخر، donc اللي ما لازمش l'utilisateur ولا l'ingénieur يفوتهم. صح، نجو حنا هضرنا على ال collecteur émetteur voltage، donc c'est VCE، VCE collecteur émetteur voltage، كيما تشوف راهي 40. وهضرنا تاني على continuous collector current، donc IC راهو 4، donc هذه réponse عطيهم لي juste. Donc هنايا la question B demandيت لكم le HFE. Donc الواحد واش قال؟ HFE اللي هو البيتا، كيما قلت، c'est le gain courant. Bon، اللي عطاوني les réponses من قبل، قولوا لي وين لقيتوها la réponse في ال page. La première page, monsieur، كاين واحد ال La première page، اه. HSE. Oui. راهوك هنايا. Oui. Oui. 300، mais شوفي courant شحال قال لك؟ Un ampère. هنا l'application تاعنا شحال؟ 4 ampères هاد l'application. L'application تاعنا قلنا 3، 3,3. 3,3. Donc وين نلقاو هاد l'information؟ Bon، كنت قادر نقول لكم 2، 4 امبير، 2، 2 et demi. Donc واش معناتها؟ معناتها هاد ال HFE يتبدل مع ال courant، ماهوش constant. Donc واش في هاد l'information في رايكم نتوما وين نقدر نلقاه؟ Est-ce que راح نلقاه كل courant يعطي لي يكتب لي la valeur تاعو، ال HFE تاعو، chaque valeur de IC يعطيني البيضه تاعها؟ في رايكم وين نقدر نلقى هاد l'information؟ هي normalement, logiquement نلقاوها في un graphe. هاد ال graphe جاي في la page 4، la page 5، la page 5. Donc هنا في la page 5. 1، 2، 3. Donc هنا في la page 5. Voilà، donc ال graphe 3، ال graphe numéro 3 اللي هو هذا، ون zoomer عليه. Alors شحال قلنا هنا ال courant؟ شوفوا هذا ال graphe. Donc عندي هنايا ال courant تاعي IC، وهنا عندي ال HFE تاعي كيفاش يتبدل، وعندي هنا pour différentes températures. Donc عندي 150، 125، 55 degrés Celsius. Donc هنا قلنا ال courant شحال؟ 3,3. صح، جبدوا لي البيطه من ال graphe. ال graphe قدامكم، c'est une courbe logarithmique. Donc في 3,3 ال HFE تاعي وين يكون؟ Alors؟ يكون قريب 75. 75، متأكد؟ 75 تلحق لها في ال 4. شوف ال trois وراك. La souris تاعي تبان لكم؟ Curseur يبان؟ يتبان. Donc 3، شوفوا 3، 3 هنايا. شحال ال bêta à peu près؟ 10. 150، لا. ها؟ ما يلحقش 150. 60، 60. Deux cases هذوك هما 75 بزاف. Donc à peu près رانا هنايا في الوسط. Comme 60. اه فهمت. 60، 50. ما بين 60. 75 و 0. اه. دقيقة برك، sais pas كيفاش ندير. 150. Donc ماشي clair، 75 هذه الاولى ولا ال deuxième؟ ايه ماشي clair، ما تبانش. 0 لا 75 ماشي باينه. تطلع ب 75 في ال carreau 60. Carreau 75 تسمى 150. آه. هنايا deuxième. Voilà. Oui، هكذا تما كاين décalage. Décalage. Bon. ما قدروش يحطوهم هكاك parce que les numéros راهم كبار شويه، c'est pour ça ما تجوش سوا سوا. La première page شحال قالنا courant ampère؟ نعاودو لي la première page. Donc la première page قالنا 301 امبير هكذا. Oui. نعاودو نقولو donc 301 امبير. Donc 300 minimum، ما نقدروش نعرفو. هذيك هي يا شيخ، كل carreau 75. كي تهبط 300 بوحدة طيح امبير عندها. صح، معليش نفترضوا هكذا، نفترضوا كل carreau 75. ايه. خلاص، donc à peu près شحال طيح لنا البيطه تاعنا؟ 100. 125 هكا. دقيقة برك. Bon، l'essentiel هي انا في الوسط، 3.3 تجي في الوسط. Donc ما بين 150 و 75 شحال la moyenne؟ 125. 110، لا لا. Pardon. شحال بالتقريب؟ 112. 112. ايه، 112 virgule. صح، معليش نقولوا 112. 112. Donc HF نعتبروه 112. Bon، في la deuxième question ولا في la même question B قلت لكم اعطوني le، non، خلاص، c'est bon، HF c'est bon. دوكا ال VCE saturation. Question C, la VCE de saturation. Donc عندي هاد la courbe، عندي هاد la courbe، عندي courant de collecteur IC وعندي VCE saturation هنايا pour différentes valeurs du gain de courant IC sur B. Donc عندي ال courant تاعي تاع collecteur 3.3 وعندي ال HFE تاعي ولا ال gain courant خديناه 110 ولا 112. Donc عطوني VCE saturation هاد la courbe. 130 millivolts هكاك. 130 millivolts. وش رايكم؟ واش من la courbe اللي نسقطوا عليها؟ انا في la première courbe. IC sur IB. La première courbe تاع la هذيك عندنا 100. نسقطوا على تاع 100. ايه، نسقطوا على تاع 100 normalement parce que لقيناه 100. اسمها تولي hors graphe، ما تقدرش تشوف هذا لا. Voilà، ما عندناش la valeur هنا، ما نقدروش. كي دير 3 فولت ناخذوها 2 فولت. OK. ناخذوها 2 فولت ولا نقولوا راهي supérieure 1 فولت، ناخذوها 2 فولت. Donc on la considère 2 volts. 2 volts، 2 volts يتبدل ال gain. نعم. كي نديرو 2 volts يتبدل ال gain. علاش؟ نعاودو نقولو لا ال graphe تاع ال gain. عارفو شحال عندنا باش نخرجو VC VCE saturation، نقولو لهذا هي. نشوفو 2 volts شحال تعطينا. Mais est-ce que ال HFE ولا البيتا يتبدل مع ال VCE؟ كان مع ال VC. لا لا، ما يتبدلش. لا، ماني عارف. خلاص، نخلوها هكذا 2 volts. كملوا. اه. نروحوا la question 2. Donc هنا عندنا des calculs. Calculer le courant de base nécessaire, en déduire la valeur de la résistance RB. Donc courant de base اللي هو ال IB. Calculez هنا. نديرو IC على bêta. Voilà، IC على بيتا. عندنا la relation هذيك تاع بيتا نخرجوها. IC على HFE. Donc عطوني. 0,35. غتلقاو 0,035 ampère. بال milliampère شحال؟ 35 milliampères نقولوا. Oui. 35,7 milliampères. 35,7 milliampères. راكو d'accord كاع؟ Oui. شحال ديتو le gain chef؟ عندنا 112. 112. اه صح. صح، ال courant نعتبروه 35,7 milliampères اللي هو ال IB. دوكا نروحوا ل RB. كيفاش نكالكوليو RB؟ عندنا ال VIN وعندنا ال IB. اه. ماذا تولي VIN moins VIN على I. على IB. IB. VIN moins VBE sur IB. Très bien. Donc VIN moins VBE sur IB. VBE شحال نديرها؟ 07. 07. 07. Oui. Normalement عندها la courbe تاعها parce que n'est pas constante. وهاي لي. شنو فيها؟ 27 degrés 06. نشوفها برك، mais apparemment هنايا يعطيها لنا pour un bêta de 10، c'est parce que تبدل. 06. دقيقة برك، est-ce que عطانا، est-ce que كاينين courbes واحدة أخرى ولا لا؟ ونعاود نرجعو la courbe من les courbes تاع 3 وهذا. La température. Puissance dissipée, impédance thermique. Normalement عندنا هنا تاع saturation collecteur، courant collecteur. هذه la courbe numéro 4. Donc عندنا هنايا courant IC et VBE saturation. عندي différentes courbes pour différentes températures. وحاجه برك اللي déranger فينا، هاد البيتا عطاهونا 10. Bon, c'est parce que ال VBE يتبدل مع البيتا ولا لا، ما مانيش. نعتبرو constant، نعتبرو VBE تاعنا ما يتبدلش مع ال bêta. Donc ناخدو IC تاعنا ونشوفو VBE saturation. Donc شنو température نخيروها؟ Moins 55 normalement. La température اللي نخيروها، اللي نخدمو بها؟ ماشي 25؟ Température ambiante. La température ambiante. Oui, 25 degrés. Donc 25 degrés. Donc شحال ال VBE هكذاك à peu près؟ Pour I égale 1 ampère. I égale 3,3 ampères. 3,3. Ici. راهو قريب ل 1 volt VBE. 91. 09. 09. Donc راهو ما بين 09 و 1. آه. Donc 08، 09، donc ما بيناتهم. Donc شحال نقولوا؟ 0,85. 0 95. Donc 0,95، 0,95. Donc ندو VBE saturation 0,95. ونعاود نولوا les calculs تاعنا. لو كان عندنا VIN، عطيتها لكم في la fin تاع l'exercice، 3,3 volts. لو كان حوسوا على RB، عطوني RB. VBE قلنا 0,95 فولت. شويه RB عطوها لي. VIN moins VBE 0,0. غتلقاوها 65,82. 45. 65. 65. VBE quoi? 31 et demi. Et bien, 25 plus 253. 31 et demi شاف. VBE 1,5. 31 et demi. اه. Oh. 0,04. برك موافقين كاع؟ ماشي 65. Alors شكون نقولوا كيفاش نكالكولي la puissance dissipée في commutateur؟ VCE fois IC. Très bien, donc VCE fois IC، صح. عطيوها لي، كالكوليوها، قولوها لي. Différent au deux. Voilà. C'est سهل calcul بلا calculatrice، تقدروا تلقاوها. VCE خديناه 2 volts، IC قدامكم. شحال تلقاو dissipation؟ ها؟ نعم. 6,6. 6,6. 6,3. 6,6. Donc عندي 2 volts. VCE كيما قلنا ما 3,3. Graphe اعتبرناه 2 volts VCE. Donc courant 3,3, donc 2 fois 3,3 نلقاو 6,6 watts هكذا. Donc هذه dissipation في commutateur. Donc هذا الشق الاول من السؤال. الشق الثاني: calculer la puissance dans la jonction base émetteur. Donc la puissance dissipée في la jonction base émetteur. كيفاش كالكوليو هذه؟ اعطيني. كنت تسمعوا فيا؟ Oui. صح. Donc كنا في la puissance dissipée في la jonction base émetteur. هاي rapidement. VBE fois IB. Donc VBE fois IB. هذه هي. Donc شحال لقاوها؟ VBE fois IB. في شحال ديال نستنى يعاود يولوا الزملاء تاعكم ونكملوا. Bon, نكملو. لحقنا في la puissance dissipée في la jonction base émetteur. قلنا نكالكيلوها VBE fois l'IB. قولوا لي شحال لقيتو؟ شحال تلقاوها؟ 25 fois 0,95. IB خدينا 35,7 milliampères. 0033. دقيقة برك. Donc واش درت؟ درت 0 0 pardon 35,7 milliampères fois VBE saturation. 0,95 VBE. شحال؟ 0,95. Ah oui, voilà. شحال ال résultat؟ Fois 35, fois 35 milliampères. 135 milli. Fois 35 milliampères. Et 0,033 watts. 0,035 milliwatts هكذا. Watts, voilà. 33, 35, voilà. ولا 35 milliwatts. شكون ياكد هذه résultat؟ Juste, juste, cher. Juste 35 Oui. Milliwatts. Oui, 33,9 انا لقيتها كيف كيف. صح. 3,9 انا ثاني. 33,9 خلاص ناخذوها 33,9. Tableau blanc هذا يبان لكم؟ Oui, ben. Donc la question الاولانيه les paramètres خرجناهم من datasheet هكذا. La question 2 دومونديتكم كالكيليو قلنا Courant de base. Courant de base. Bon معليش حسبنا courant de base. Donc ال IB حسبناه IC sur bêta. Bêta. ولا البيتا هو ال HFE هكذا. ومن بعد خرجنا ال RB. RB قلنا هو Vin moins VBE. VBE saturation sur IB. وبهاد la formule خرجنا RB و VBE saturation خرجناها من ال graphe هكذا. من بعد la troisième, bon هذيك la deuxième question. La troisième question قال كالكولينا la puissance dissipée commutateur la saturation. Bon la formule تاعها هي VCE saturation fois IC, IC تاع saturation. ومن بعد عندنا la puissance dissipée في la jonction base émetteur toujours في la phase تاع saturation. لا في المية. لقيناها VBE saturation fois IB تاعي هكذا. Donc ندوزو بقاتنا question. Et dans sa zone d'opération. Bon, la question 4, comme déterminer si le transistor est dans sa zone d'opération sûre. Déterminer si le transistor est dans sa zone d'opération sûre. Il y a l'exercice انا كي بريباريتو خديت ال HFE خديتو 37. Donc كي هضرنا كيف شفنا ال graphe هذاك تناقشنا شويه est-ce que ناخذوها 0.75 هنايا ولا في ال deuxième ولا. Donc انا كي خدمت خديتها 37. Bon نتوما قلتوا لي ناخذوها 112. Donc كاع les calculs درنا على اساس انه ال HFE ولا البيتا 112 هكذا. Donc la question 4 هذه تاع l'exercice قالت لك vérifier اذا كان transistor يخدم راه في la zone opération sûre ولا لا. Bon, d'ailleurs, واش معناتها la zone d'opération sûre ولا شنو واش معناتها؟ Bon, ب l'anglais يقول safe operating area. في هاد les conditions اللي نخدمو فيهم، هاد les paramètres، courant، la tension. Est-ce que transistor تاعك كش ما يقدر يصرالو ولا لا؟ يقدر يتنحرق ولا؟ فهمتو؟ واش عندي؟ عندي ال VCE وعندي ال IC. Donc هنايا نشوف اذا كنت تحت هاد les graphes donc راني مليح، اذا فوقهم ما تيقدر ال transistor تاعي يتنحرق. صح. VCE شحال لقيناها؟ شحال خديناها؟ 3,3. ماشي ال VC، ماشي هذا ال IC. لا. 2. 2 2 فولت. صح. وكاين les courbes كيما راكم تشوفوا، عندنا DC، عندي 1 seconde، 100 millisecondes، 10 millisecondes، 1 milliseconde، 100 micro. شكون فهم واش معناتها هذوما؟ تاع واش هاد les durées؟ La commutation, لا لا. La commutation، واش تقصد exactement la commutation؟ Le temps de transition. Le temps de transition، ماشي le temps de transition. الوقت اللي لا لا لا، ماشي هذا. باش يدير switch هذاك ولا؟ يدير بين ال on وال off. هو la durée تاع on off. تاع on off، اعطيني واحد فيهم. ال on مال. كي نرجعوا C'est on en principe, c'est on. كي نرجعوا ال montage تو dessinيت لكم شغل impulsion signal Vin. Donc la durée تاع signal Vin هذه اللي تبدل. Donc اذا كان DC، on. اذا كنا DC، واش معناتها DC؟ Oui. معناتها ما عنديش impulsion، معناتها Vin toujours في l'état haut، معناتها toujours راهي 3,3 فولت، ما تعاودش تهبط ل zéro. اذا كنت 1 seconde، معناتها la durée تاع l'état on 1 seconde، la même chose 100 millisecondes، 10 millisecondes، 1 milliseconde، حتى 100 microsecondes. وقبل ما نجيو لهنا نعاودو نولو، قلنا عندي 2 volts VCE و 3,3 فولت في ال IC، وين طيح à peu près؟ 2 فولت. صحيح، راني حايط هنايا، donc راني في 2 فولت، عندي ال un هنا، deux هنايا، هذا هو ال trois. Donc هذا هو ال trois. Donc est-ce que راني في zone d'opération sûre ولا لا لا؟ لا لا. لا لا، كاين des courbes تحت فوق ال point اللي راني في risque. ها. ال voltage هو اللي من تحت ولا ال voltage اللي ولا la gauche؟ ما d'accord. ال voltage هاوليك 2 volts. D'accord. ال courant تاعي هاوليك 3,3 3,3 ampères، donc راني في هاد ال point. OK. قلت لكم لازم نكون تحت une courbe، لازم نكون تحت la courbe. 100 millisecondes. 100، لازم نكون تحت شحال؟ 10 millisecondes. راني تحت. Donc راني في la zone d'opération sûre ولا في safe operating area à condition que les impulsions تاوعي la durée تاعهم ما لازمش تزيد فوق 10 millisecondes. علاش تعاود انا déjà؟ Donc راني في la zone d'opération sûre à condition que la durée تاع l'impulsion تاعي ولا تاع l'état on تاع signal Vin تاعي ما لازمش تكون كبيره على 10 millisecondes. على 10 millisecondes. راك تشوف la courbe هذه؟ اه. وانا ال point تاعي راهو هنايا. اه. Donc ما dépasseش la puissance max. شوف، راني في 2 فولت. تاع VCE. La courbe الاولانيه اللي هي ال DC. Donc هنا ما لازمش نديباسي un courant تحت 1 ampère، donc هذه ال DC ما لازمش نخدم في ال DC. نزيد نطلع، عندي 1 seconde ولا 1 seconde، 1 seconde ما لازمش نديباسي ما لازمش نخدم un courant فوق 1 ampère، donc 1 ampère. نزيد نطلع، عندي les impulsions تاع 100 millisecondes، انا ما لازمش نديباسي un courant تاع 2 ولا 3. 2 ampères، donc هادو كاع ما يساعدونيش. Donc انا في 3 ampères، je me trouve هنا في هاد ال point. D'accord. Donc واش لازم؟ Donc ما لازمش les impulsions تاعي ما لازمش يكونوا كبار على 10 millisecondes. اه صح. Donc هذه la courbe تاعي، مادام راني تحتها معناتها راني في la zone d'opération sûre، d'accord؟ Donc هذه la réponse. Le transistor se trouve dans la zone d'opération sûre à condition que la durée d'impulsion ne dépasse pas 10 millisecondes. Le transistor se trouve dans la zone d'opération sûre à condition que la durée de l'impulsion du signal d'entrée ne dépasse pas 10 millisecondes. نروحوا l'exercice 2. مسيو. نعم. معليش نسقسي. نملي. Oui monsieur. نملي عليكم، نعاود. Non، لا لا، برك ال V in هذيك تاع 3.3 وين جبتها ال datasheet monsieur؟ V in تاع عطيتها لكم في la fin تاع l'exercice. لا بصح وين لقيتها في ال datasheet هنا تاع انا V in انا نخيرها V in. اه OK. Donc c'est un signal اللي ناتاكي بيه transistor تاعي. اه OK. C'est bon، نكمل l'exercice. Oui monsieur. نكمل l'exercice التالي. شيخ، concernant le DC هذه la courbe هذيك شغل جايه 60 droite، كيفاش ما ماشي كيما الاخرين inclinée و par exemple كيما في ال 1 milliseconde، كيما 10 millisecondes، كان شويه l'inclinée. وين تحكي؟ Voilà، في ال DC فما. اه، ما هنا تبدا droite ومن بعد تهبط. اي voilà. كام يتشابهوا. اسمها هذه toujours الشيخ نلقاوها في uniquement في l'état on ولا كيفاش؟ DC. ما فهمتش السؤال تاعك. DC. وين نلقاوها exactement؟ تخدم غير في l'état on ولا؟ DC معناتها ما عنديش كاع commutation، معناتها V in تاعك دايما 3.3 فولت. جاوبتك ولا؟ ايه voilà. اه. Oui. معناتها DC معناتها ما عنديش un signal، عندي tension continue مابليكي على la base تاع transistor. C'est bon. D'accord. Bon، نكملو قبل ما يلحق علينا الوقت. Bon، هنا عندي MOSFET، donc un N MOSFET، معناتها MOSFET channel N de puissance، la référence تاعو IRL Z44N، est utilisé pour la commande d'une LED d'éclairage. Donc une LED d'éclairage عندي les caractéristiques تاعها 3,15 ampères، 3,24 volts. Donc comme illustré dans la figure 2. Donc هذا لازم لها un courant تاع 3,15 ampères باش تالومي ولا باش تشعل كيما نحب، وكي نحطها في circuit تاخذ une tension ولا une chute de tension تاع 3,24 volts. Bon، كيما la question précédente، هاد المره عندنا quelques paramètres نخرجوهم datasheet، واللي عندهم datasheet قولوا لي ال VDSS وال ID شحال؟ 55 فولت وال ID شحال؟ 55 فولت. Très bien، صحيحه هذه. اللي موراها ID max. ID 47 47. 47. ال VDSS هو ال tension تاع breakdown، la tension maximale permise ال MOSFET تاعي، donc يرمزوا لها VDSS. Donc ال transistor تاعي، ونعاودو نفكركم في ال MOSFET، عندي هنايا la grille ولا ال gate ب l'anglais، هنايا. هنا جهة la masse la source، ومن الفوق عندي drain. وهذا في الحالة تاع un N MOSFET، معناتها MOSFET canal N channel MOSFET. Donc VDSS معناتها la tension ما بين drain و la source، la tension max لازم تكون 55 فولت ولا ما لازمش تفوت 55 فولت، صح. وال courant max تاع ال ID هو ال courant هذايا اللي يمشي في هذا ال canal، معناتها يجي من la tension d'alimentation، يجوز على la résistance، يجوز على l'air، يدخل ال canal تاعي ويعاود يروح la masse. Donc هذا ال courant ID تاعي، d'après datasheet قال لك ما لازمش ي dépasser 47 امبير هكذا. هنايا وال VGS threshold شحال لقيتوه؟ Bon d'ailleurs فكروني واش معناتها ال VGS TH؟ ال VGS TH شو معناتها؟ Le 16, non؟ المعنى تاعو VGS TH واش معناتها؟ TH معناتها threshold، français seuil، c'est une tension de seuil. VGS, c'est la tension entre le gate et la source. Oui، ونعاود نولو donc بالتقريب هذا هو الترانزستور تاعي، ال MOSFET تاعي. Donc هذا drain، هذا source، courant ID هذا هو، هذه la grille ولا ال gate. Donc هذه la tension VGS. قلنا في ال cours باللي ال MOSFET، contrairement على ال BJT، les MOSFET c'est des composants commandés par tension، معناتها كل ما تزيد VGS كل ما ال courant ID تاعي ثاني يزيد. Donc courant تاعي ID commandé ب la tension VGS. Donc VGS TH شنو هي؟ كيما شفنا في ال cours، c'est une tension de seuil. لو كان نكون فوقها، الترانسفور تاعي يدخل conduction، معناتها يجوز courant. لو كان نكون تحتها، الترانسفور تاعي مبلوكي. Donc c'est pour une tension VGS inférieure à VGS threshold، هنا في هاد الحالة راني في ال blocage. واذا كنت VGS ماشي blocage شيخ، VGS كبير على العكس العكس، oui، صغيره، oui، مليح كيف تتبعوا معايا. Donc VGS inférieur على tension de seuil، blocage. كي يكون كبير عليها Saturation. يعني régime linéaire en conduction. Donc نرجعوا l'exercice تاعنا. قلنا la tension VGS de seuil تاع الترانزستور تاعي IRL Z 44 N، شحال لقيتوها؟ شكون حاول يحوس وما ما عرفش، ما لقاش؟ تبغى في ال graphe؟ هذا بارامتر واحد، ما كان graphe، paramètre normalement constant، donc ماهوش حيتبدل مع حوستو عليه. هاي قولوا لي. Bon، هادو هما ال absolute maximum rating. Bon، ما نشوفوش هنايا، قلت لكم les composants كاع تلقاو عندهم les absolute maximum rating، اللي هما les valeurs اللي ما لازمش تلحق لهم، toujours تخدم تحتهم، sinon تحرق لك ال composant تاعك. Donc شوفوا هاد ال tableau، est-ce que راكم تشوفوا VGS TH ولا لا؟ Oui، راهي هنا. Troisième، quatrième. يقول لك minimum 1 volt و maximum 2 volts. Donc يتبدل ويتبدل معناتها من ترانزستور لواحد. كل ترانزستور كيفاش نخدم، معناتها دوكا يداو خدموا des 1000 transistors ولا 10,000 transistors، كي يبداو يديروا l'analyse تاعهم ولا يديروا les tests، راح يلقاو باللي كاين le seuil تاعهم، كاين اللي يصيبوا لهم seuil تاعهم 1 volt au minimum، ولا plutôt يلقاو يتبدل le seuil، يلقاو يتبدل entre 1، donc ال minimum 1 وال maximum 2. Donc كل ترانزستور كيفاش يجي، كل ترانزستور كيفاش تخدم. Donc هنايا حنا واش نديرو؟ Obligé ناخدو deux هكذا، ناخدو deux max، ناخدو deux باش نكونو في الضمان. ما نقدرش نقول un وبعد نطيح في ترانزيستور le seuil تاعو deux. Donc نقولو ناخدو tension max هكذا. Donc la VGS TH, la tension de seuil تاع VGS ناخدوها 2 volts، صح؟ ماركي معايا. نروحو C, la question C: une tension VGS qui donne le courant ID permettant d'allumer la LED convenablement. Donc, il y a un transistor. Donc, une tension VGS qui donne le courant ID permettant d'allumer la LED convenablement. Donc, كما قلت لكم، كل ما نطلع VGS كل ما ID تاعي يطلع هكذا. Donc على بالي نعرف معلومه بلي VGS تاعي لازم تكون كبيره على 2 volts، mais شحال exactement؟ انا نحتاج un courant تاع شحال؟ شحال ال courant نحتاجو de charge؟ نعم؟ 3.15. Donc نحتاج 3.15 ampères. Donc وشنو هي VGS اللي تعطيني هاد la valeur؟ نعاودو له datasheet. نشوفو. راك تشوفوا هاد la courbe، نزوميو. وعندي هنا la tension VDS وعندي ID وعندي les courbes تاوعي pour différentes valeurs de VGS. Donc هامليك هنايا VGS تبدل 2.5 ومن بعد هذه هي 3 4 6 7 8 حتى نلحق الاخرانيه هي 15 volts. Donc عطيني une VG tension VGS، خيروا tension VGS اللي تعطيني courant تاع 3.15 امبير. VDS ماشي VGS. VGS، question قال VGS. انا بدي VDS. لا شوف انا هذا ال graphe تاع VDS. بصح هايك VGS هنا. نعم. قلنا الاولانيه 2.5. انا عندي conduction مادام راني كبير، la tension تاعي راه كبيره على 2 فولت، هي la tension de seuil. Donc عطوني une courbe ولا une tension VGS. Bon, est-ce que 2.5 نقدر نخدم بها؟ نقدر نخدم بها 2.5. هاد la courbe هاي، جاوبوني معايا ياك. ما يعطيناش courant 3.15 normalement هذيك. ما يعطيناش sûr؟ Non non, si si يعطينا، اه. هاي هنايا 2 3. اه. يقدر يعطيها. يقدر. Pour une tension VGS, pour une tension VDS pardon تاع 0.2 فولت. شكون يقدر يعطيني اقتراح خير من 2.5؟ 3. وعلاش 3؟ 0.1. علاش 3؟ عطاونا في l'exercice 3. ما عرفتش والو في l'exercice. ال courant تاع 3 15 امبير. والزميل تاعكم دوكا قال لي نخيروا la courbe تاع 3، معناتها هذه هي. صحيح، بصح عطيني اسباب، justifier. معناتها علاش نخيرها ما نخير 2.5؟ VDS يكون صغير فيها. Très bien, donc VDS يكون صغير، كي يكون VDS صغير واش معناتها؟ معناتها ال ID يكون صغير. لا. لا لا. ماشي هادي، ID تاعي راح يكون كيما ني حال 3.15 امبير. وعلاش تهمني VDS تكون صغيره؟ حاجه la dissipation، la dissipation في ال commutateur ولا في ال MOSFET كيفاش حتكون؟ حتكون ID fois VDS. ايه ما تنقص. Donc ماذا بيا كل ما تكون ID صغيره كل ما خير، كل ما تكون VD صغيره كل ما خير. نعاود نقول la courbe تاع 3 فولت شحال تكون VDS كي نلحق un courant تاع 3 15 امبير؟ 0. 0. نعاود باش تكونوا كاع معايا. Donc عندي une tension 0, pardon، عندي un courant 3.15 امبير تاع la charge تاعي. Donc غادي نحوس على VGS اللي تاسيري لي هاد ال courant. Donc هنايا انا نكونسيديريو تاع 3 فولت، لقينا بلي 3 فولت، لقينا 3 فولت خير من 2.5 parce que علاش 3 فولت نلحق ال courant تاعي pour une tension VDS تاع 0.1. Par contre في 2.5 نلحق ال courant 3 ampères, mais شنو؟ Pour une tension تاع 0.2 volts. Donc la dissipation تكون قل هكذا. Donc la réponse هي نخيرو 3 فولت. شكون يقدر يعطيني une deuxième raison les 3 فولت مليحه تساعدني خير من 2.5؟ Bon, les supérieurs على 3 فولت ثاني يساعدوني. من 3 فولت الفوق كاع كيما راكم تشوفوا كاع يقدروا يعطوني un courant. ال voltage تاع la LED هذاك. ال voltage تاع la LED ما عندوش علاقه. ال voltage la LED دايما branchée في ال drain، هاي في ال drain. انا هنا في ال gate، في ال VGS. هاد les courbes هادوما كاع ياسيري لي 3.15 volts, pardon, 3.15 امبير، كاع جايين فوقها. ها donc نقدر ندير اي وحده فيهم. علاش 3 فولت هي ال meilleure؟ Les composants logiques, les circuits intégrés, les microcontrôleurs, les microprocesseurs, les portes logiques. Généralement, la tension تاعهم، l'alimentation تاعهم كيفاش تكون؟ باش 5 فولت. شحال؟ 5، لا. 5، 5 بكري. دوكا شحال ولا la plupart؟ Microcontrôleur, microprocesseur. 3.3. La plupart ولا 3.3 فولت دوكا. Donc مليحه. اه. اذا عندي microcontrôleur نقدر نكوموندي به ال MOSFET تاعي، suffit برك 3.3 فولت، هذا ما كان. Donc مليحه 3.3, c'est tension standard, donc تساعدني. Donc la réponse VGS، نخيرو VGS égal 3 volts. Donc وعلاش؟ Parce que ناسيوريو un courant ID 3,15 ampères pour une faible tension VDS. بزيادة قلنا هاد la tension VG 3 volts peut être obtenue à partir de la plupart des composants logiques. نعاود نعاود لما كان لا. Oui, monsieur. قلنا خيرنا tension VGS تاع 3 فولت. انا في la question B, pardon, انا في la question C. علاش 3 فولت؟ قلنا حاجه لو 3 فولت ناسيوري بها. On choisit VGS est égal à 3 volts car un courant ID est égal à 3,15 ampères est assuré. Le courant de charge تاعي est assuré pour une faible tension VDS. Donc, بزيادة, en plus, une tension de commande de VGS 3 volts peut être obtenue à partir de la plupart des composants logiques. وهاد la séance راهي enregistrée, donc تقدروا ما تعاودوا ترجعوا la réponse. نروحوا la question D. La tension VDS correspondante. شحال لقيناها؟ شحال سميناها في la courbe VDS؟ 0.1. 0. Presque zéro. Donc خي قلنا Presque zéro. 3 ampères, la courbe 3 فولت. علاش 3 فولت؟ اليوم ماشي اللي ماشي يتبع 2.5, deuxième de 3, donc هذه 2.5، هذه 3 ثاني. Donc عندي هاد la courbe، شوفوا وقت تجوز على 3 امبير تجوز عليها une tension VDS تاع 0.1, 0.1 volt. Donc هذه la réponse تاعي. Donc la tension correspondante هي 0.1 فولت. Donc la question E, la charge de grille totale. واش معناتها la charge de grille هنايا؟ QG. Bon, déjà السؤال تاعي واش معناتها l'unité تاع la charge؟ شنو هي؟ L'unité ولا الوحدة تاع la charge électrique وشنو هي؟ الشحنة الكهربائية. Coulomb. Coulomb. Donc l'unité تاعها هي coulomb. Donc هنا طلبت منكم la charge تاع la grille. شنو المره اللي فاتت في ال cours؟ La grille قلنا واش كاين فيها؟ حكينا على les condensateurs parasites، شفيتو ولا لا؟ ايه، capacité parasite. قلنا سواء في ال MOSFET ولا في ال BJT. Donc كاين des capacités parasites. Donc هاد ال capacité d'entrée تاع la grille équivalente عندها une charge، لازم لها une charge باش تشارجها، لازم لها une charge en coulomb. Donc هاد la charge يعطيها لك ال datasheet، يقول لك الترانزيستور تاعي باش ي commuter ولا باش يدخل en conduction، قلنا بلي لازم هاد la capacité تشارجا قبل، حتى تشارجا باش ال MOSFET تاعي يدخل في la phase de conduction. واش لازم باش تشارجا؟ لازم لها une charge QG. QG هذه نلقاوها datasheet، ال paramètre مهم بزاف. كتشوفوا فيه ولا لا؟ Donc QG هاوليك total gate charge، شحال la valeur؟ Donc 48 nanocoulombs. 48 nanocoulombs. 48 nano. 48 nanocoulombs، ناخذوها هكذا. Donc ماركيوها عندكم 48 nanocoulombs. فهمتوها؟ Bon, rapidement, on va calculer la résistance de protection R. كيفاش نكالكوليوها؟ R1. Courant ID fois. La résistance R1 هذه. Plutôt la. Valeur تاعها. VGS sur et Oh, c'est pas VGS. VGS sur ID. نعم. VGS sur ID. VDS sur ID. R1 هاي ليك c'est une résistance. Résistance وحده، ماشي résistance تاع ال canal، ماشي résistance تاع ال MOSFET. 2 sur ID. ها؟ 2 sur ID. ديو la maille كبيرة. هاي ديو la maille، bien sûr ديو la maille. عطوني la. انا VCC égale R1 fois. Fois شنو؟ Plus VDS. Plus شنو؟ ما سمعتش. VDS. اها واش نسيت؟ والله لا نسيتها. ها؟ 3.27. لا 3.24 فولت. La résistance. برك VCC égale. راك تشوف طابلو هكذا، tableau blanc هذايا. Donc عندي la source تاعي اللي هي 12 volts. Donc على شكون t'alimenter R1 fois ID plus Tension. Plus شنو؟ Plus. La LED. La LED شحال؟ سموها V LED. 3. Plus VDS. VD هذه la maille تاعي، هذه la maille تاعي. Pardon. Donc R1 شحال؟ 12 volts moins Les tensions على ال courant. V LED moins VDS على ID. ID قلنا شحال؟ 3.15 ampères. V LED شحال عطانا l'exercice؟ 3.25 LED. 3.24 فولت. و VDS شحال لقيناها؟ شحال خرجناها من ال graphe؟ 0. شحال لقاو R1؟ حسبوا قولوا لي rapidement. Bon 2 دقائق يعاود يغلق علينا ال Zoom، donc كي تغلق عاودوا ندخلوه. شحال تلقاو R1؟ 2.74. 2,7. Donc ناخذوها زوج 75 ohms هكذا. Bon, standard تكزيستي 2,7 ohms، تكزيستي في 5%. Donc ناخذو 2,7 ohms في 5% هكذا، ونعاودو نولو la série. La question 3. La question 3, dans quelle zone d'opération se trouve le MOSFET؟ وشنو هما les zones d'opération تاع ال MOSFET اللي شفناها في ال cours؟ Saturation, blocage. ال troisième شنو؟ Linéaire. Linéaire. حنا ورانا حنايا Première zone. ورانا هنا. انا في ال blocage، ماناش في ال blocage. Saturation. Saturation. انا saturation هنايا. ها؟ لا لا. ماشي saturation هذه. ماشي saturation. وراني هنايا؟ Linéaire. Donc راني في régime linéaire. C'est Donc transistor تاعي راه في régime linéaire. Donc هذه la réponse. Là dans la zone linéaire. Bon, بعد قلت لكم en déduire RDS. Donc نكملو. قلنا en déduire RDS. شحال RDS؟ Bon, déjà قبل قولوا لي شنو RDS. وشنو هي RDS؟ C'est quoi RDS؟ ال R2 اللي في ال graphe. وشنو هي RDS؟ C'est quoi RDS؟ Résistance لا جا. Résistance، على بالنا résistance، mais واش من résistance؟ بين ال drain وال source. طيب donc اسمها يهضر DS drain source، la résistance تاع ال canal تاعي. Donc شحال la résistance هذيا؟ كيفاش كالكوليها؟ VDS على ID. Tout simplement la loi d'Ohm. Donc RDS égale à VDS على ID. شحال لقاوها؟ تلقاوها normalement 32 milliohms. كونفيرميو لي. Donc VDS تاعنا قلنا 0.1 volt، ال ID راهو 3.15 امبير. 31,7 milliampères. تقريبا 32 milliampères. Oui. الكاميرا تاعي صغيره بزاف. دوكا la question suivante نقول لكم demandات la puissance dissipée في commutateur، donc في ال switch تاعي. VD. كيفاش تعملوها؟ VDS fois ID. VDS fois fois ID. Donc VDS fois ID شحال تلقاوها؟ باينه. Donc 0.300 هكذا ولا 315 milliwatts. ومن بعد الشق الثاني تاع السؤال قال لكم la tension تاع la grille في la phase de conduction، la tension dissipée في la grille شحال pendant la phase de conduction. VGS fois IG. ماشي نحكي على transition من 0 ل 1، خلاص pour moi transistor خلاص راهو تكون راهو دخل la conduction. Donc كي يدخل la conduction شحال ي dissiper في la grille تاعو شحال؟ Dissiper zéro. قلنا باللي la grille تاع MOSFET راهي isolée على ال canal تاعي، معناتها l'impédance d'entrée تاعها في ال DC ولا تكون عندي tension constante اللي ماهيش تبدل، l'impédance d'entrée تكون قريبه l'infini. Donc مادام l'impédance قريبه l'infini donc courant zéro، donc ما عندي حتى courant يدخل la grille. وقتاش نحتاج ال courant؟ فكروني واش نشارجيو les capacités. Très bien. Donc courant نحتاجو كي نشارجي باش نشارجي les capacités parasites. Une fois يتشارجاو les capacités parasites، transistor تاعي commuté يدخل في mode conduction، ال courant اللي يدخل la grille nul zéro. صح. Donc la question الاخرانيه la question 5. La question 5 واش تقول؟ On a calculé le courant que doit être fourni par le signal d'entrée Vin pour assurer les temps de commutation suivants. Donc نحوس على ال courant اللي لازم يفورنيه signal d'entrée Vin باش يكون عندي هاد les commutations. Donc 2 micro, 10 micro, 1 milliseconde. Bon, باش يكون عندي un temps de commutation T on est égal à 2 microsecondes. Donc سؤال وشنو هو ال I d'entrée تاعي اللي نشارجي به les capacités اللي يحق لي هاد la transition. باش تكالكولي ال courant moyen. Donc le courant moyen اللي نحتاجو اللي يعطيني la réponse عنده plus 1 في TD. شوف la relation تاع la charge تاع la capacité نجبد T. عطيني la relation. نسيتها. ها؟ نسيت la relation. هي c'est une relation générale ماشي متعلقه، ماشي لازم capacité تاع la charge تاع capacité. بصح ماشي لازم capacité. نعطيكم جواب. لا In égale C dV dVin divisé par dV sur dt. لا لا C dV sur dt. Q est égal à I fois T. هذا قانون عام ينطبق على ال capacité. هي العلاقة ما بين la charge courant. و le temps. Le temps كيف؟ على بالنا باللي ال courant هو في الحقيقه c'est un coulomb par seconde, c'est un taux de déplacement de charge. Donc la charge totale, كيفاش نلقى la charge totale? نحكم ال courant تاعي multiplié في le temps اللي يهمني نحوس عليه، نلقى la charge بال coulomb. Donc هنا ampère, seconde, coulomb. Donc هذه la relation اللي نحتاجها. Donc واش معناتها؟ معناتها I est égal à I شحال؟ Q sur T. Q sur T. Sur T. Q تاعي شحال؟ 45. بينها في تاع 48. شحال؟ 48 nanocoulomb. 48. 48. Donc 48 Eh oui. Nanocoulomb. على deux. على زوج nanoseconde. 2 microsecondes. هنايا شحال تلقى؟ 24 fois 10 puissance moins 3. Donc 24 milliampères. Ouais. Donc c'est un courant faible, hein. بان لي شويه bizarre, mais normalement les calculs تاعنا justes. Donc باش ندير une commutation تاع 2 microsecondes, transition من ال off لل on pendant 2 microsecondes, un courant تاع 24 milliampères يكفيني باش يشارجي les capacités تاوعي في الوقت. Bon, bien sûr, c'est un courant moyen هذا la charge تاع les capacités تكون بهاد la forme. Donc 24, c'est un courant moyen. Donc الاخر اللي بقاو كملوهم وحدكم. Donc كاين 3، كاين 3 les temps عندكم تاع 10 microsecondes و 1 milliseconde. نروحو la question 6. La question 6 تقول لكم: quel est le rôle de R2? هاي rapidement نجاوبوا على هادي ونحبسوا. وشنو le rôle تاع R2؟ Contrôler le courant qui charge le capacité parasite. Non. Ah, mais la décharge de la capacité parasite. لا. و les MOSFET قلت لكم l'entrée تاعهم تشبه une capacité كيما راكم تشوفوا. عندي هنا armature، هنا armature، وبيناتهم كاين isolant هكذا. كاين واحد ال phénomène اللي صرا وغادي شفتها في une vidéo. Bon, ال monsieur اللي كان يدير في l'expérience كان عنده transistor MOSFET، كان ياليمونتي بيه une LED ولا كان يكوموندي بيه une LED. كان il suffit برك يحط صبعو يقيس la grille، يقيسها برك بصبعو بلا ما يابليكي signal Vin، يحط برك صبعو تشعل la LED. واش تفسروا لي هاد الظاهره؟ واش رايكم؟ فهمتوا واش قلت لكم ولا لا؟ لا، هذا الشيء عاود. Bon, تخيلوا هذا المونتاج، تخيلوا هذه Vin، ما كاش Vin هكذا. Donc هذا المسيو اللي نحكي لكم عليه، donc واش كان يدير؟ كان يحط صبعو برك في la grille في بلاصه Vin، ما كاش Vin، يحط صبعو برك يقيس la grille تشعل la LED. واش راكم في هذا ال phénomène؟ واش صرا هنايا؟ ها الانسان فيه décharge ولا ما فيهش décharge؟ ايه، la grille دات les charges تاعو. Charge électrostatique كانت كاينه في صبعو ولا كاينه في جسم الانسان، donc قادر يشعل. Résistance humaine. La grille. ها؟ Résistance humaine. Bon, résistance humaine, mais كاين les charges électrostatiques في الجسم تاع الانسان. Oui. Donc هاد la charge كانت كافيه باش allumer بها la LED. Commanda بها ال MOSFET، دخل conduction وشعلت la LED. Donc مالا باش t'éviter هاد ال problème يديرو هاد la résistance، باش la grille بصبعك، la charge تاعك تروح dissipa في la résistance، ما تروحش لل transistor هكذا. Donc le rôle تاع la résistance R2 هو c'est de protéger le MOSFET contre la décharge ou les décharges électrostatiques. Donc يقولون لي ESD، ESD، Electrostatic Discharge، ESD. Donc R2 est utilisé pour protéger le MOSFET contre les décharges électrostatiques. R2 est utilisé pour protéger le transistor et le MOSFET contre les décharges électrostatiques. Bon, كملنا. دقيقة باك نسميكم. خلاص، c'est bon، très bien. كملنا، نكملوا la prochaine fois ان شاء الله. ان شاء الله. C'est bon.